L'éternel est mon rocher, c'est écrit dans ma peau. Quand tout bouge autour de moi, lui seul reste aussi haut. Les fondations de ce monde se fissurent sous la pression, mais sa présence reste stable au milieu des saisons. Je ne m'appuie plus sur la force de ma chair, ni sur les structures fragiles que propose cette terre. Je reste fixé sur la pierre que personne ne peut briser, le rocher éternel que rien ne peut déplacer. Il est ma forteresse quand les flèches volent dans la nuit, quand les accusations montent, quand la peur me poursuit. Je cours vers lui comme un soldat blessé, cherchant refuge derrière ses murs protégés. Ses bras sont des remparts que le feu ne traverse pas. Ses promesses sont des murailles que le temps n'abattra pas. Je ne suis plus exposé à la tempête sans abri. Je suis caché dans le cœur de celui qui m'a choisi. Il est mon libérateur, pas un concept écrit, mais un Dieu vivant qui m'a sorti de l'esprit de nuit. Il a brisé les chaînes que même moi je ne voyais plus, celles qui entouraient mes pensées, mes habitudes, ma vue. Il est venu me chercher dans les prisons intérieures, là où personne ne pouvait atteindre mon cœur. Il a ouvert des portes que je croyais soudées. Il a renversé des murs que je pensais cimenter. Mon Dieu, mon rocher, c'est mon cri dans la vallée. Quand mes forces se consument, quand mes plans sont cassés, je regarde au-dessus des collines, au-delà du décor. Je lève les yeux vers celui qui reste fort. Les hommes peuvent promettre et puis disparaître. Les appuis se brisent, les piliers se mettent à s'effondrer, mais lui demeure le même, immuable et fidèle. Un refuge solide sous l'orage, une tour réelle. En lui je trouve l'abri quand la guerre éclate, quand l'ennemi se lève, quand la nuit me maltraite. Je crie son nom comme une arme dans le chaos, et sa main me relève quand je tombe trop bas, trop tôt. Il est mon bouclier quand la colère des autres matins, quand les paroles tranchent comme des lames dans mes mains. Il se place entre le cou et mon cœur fatigué. Il absorbe l'impact et me laisse respirer. Il est la force de mon salut quand je suis à bout, quand je n'ai plus de ressources, plus de mots, plus de goût. Je découvre que ma faiblesse n'est pas la fin, mais le lieu où sa puissance commence enfin. Il ne me demande pas d'être invincible par moi-même, il me demande seulement de me jeter dans ce qu'il aime. Sa force accomplit là où je reconnais ma limite. Son esprit devient ma source quand tout en moi s'agite. Ma haute retraite c'est lui, pas un lieu géographique, c'est un niveau spirituel au-dessus du bruit toxique. Il m'élève au-dessus de ceux qui voudraient m'engloutir. Il me donne un autre point de vue, une autre façon de lire. Du haut de sa tour, les géants paraissent plus petits, les vagues moins grandes, les menaces moins infinies. Il m'apprend à regarder mes combats depuis son ciel et à voir que rien ne dépasse sa main éternelle. Je peux dire l'éternel est mon rocher, parce que j'ai vu des moments où tout tremblait, mais pas lui. Des instants où mes appuis humains se sont éteints, mais où sa parole tenait encore mon lendemain. Quand le sol s'est ouvert sous mes propres erreurs, quand ma honte voulait m'avaler tout entier à l'intérieur, il m'a permis de me tenir debout sur sa fidélité et non plus sur mes capacités. Il est mon Dieu, pas un simple secours de passage, pas une bouée que l'on jette puis qu'on range dans une cage. Il est la base même de mon identité. Sans lui je retourne à la poussière, à la vanité. Son nom est inscrit sur les pierres de mon histoire. Chaque chapitre brille d'un éclat de victoire. Même quand tout semblait perdu à vue humaine, je peux relire et voir sa main pleine. Quand la peur me cerne comme une armée dans la nuit, je me souviens de ce verset qui soutient ma vie. L'éternel est mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Je le répète jusqu'à ce que la vérité pénètre mon cœur. Ce n'est pas une simple phrase gravée dans un livre, c'est un témoignage vivant qui me garde en vie. Une réalité spirituelle plus solide que le temps, un socle éternel pour chaque enfant. Alors je choisis de bâtir ma maison sur ce roc, même si la pluie tombe, même si la tempête choque. Je ne poserai pas mes fondations sur l'émotion, ni sur les tendances de cette génération. Je veux que chaque choix, chaque route, chaque décision soit ancrée en lui, dans sa parole, dans sa vision. Car si lui est mon rocher, ma forteresse, mon appui, alors peu importe la saison, je resterai. Et voir sa main pleine. Je peux relire et voir sa main pleine.